Уус Алдан улууһун Иккис Лөгөй нэһилиэгин олохтооҕо Михаил Троев сайылыктааһын программаҕа киирсэн, 2006 сыллаахтан атыыр уҥуоҕа сайылыгы тутан, сыл ахсын тигинэччи үлэлэтэн кэллэ. Быйыл сайылык тэриллибитэ, үрүҥ илгэни үрүлүтэ ыабыттара 10 сылын туолла, сайылык үлэтин Ольга Шепелева билистэ. Бэс ыйын бастакы күнүттэн атыыр уҥуоҕа сайылык дьон-сэргэ оҕо-аймах ынах сүөһү саҥатынан туолан, тигинэччи үлэлии турар. Сайылыкка үлэлиир түөрт дьиэ кэргэн көһөн тахсан ыраас салгыннаах, сир аһынан дэлэй үүнүүлээх, көрүөхтэн кэрэ көстүүлээх сиргэ сайылаан үлэлээн-хамсаан олороллор. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга бостуук Николай Иванов киэһээҥҥи ыамы ынахтарын үүрэн аҕалан хааччахтарыгар номнуо хаайталаан кэлбит. Билигин мэччирэҥнээхпин. Ол иһин улаханнык ырааппаттар. Күҥҥэ хаста тылланык баран аҕалтыгыный? Алаастан биирдэ. Уонна бу сайылыкпыт иһигэр хонноробут. Ону сарсыарда бу мантан хомуйабыт. Сэттэ чаас буолла мотуор холбонно. Ыанньыксыттар сүөһүлэрин биир-биир дуойкаҕа киллэрэн ыан бардылар. Кинилэр нэһилиэк 34 ыала туттарбыт 127 ынаҕын ыыллар. Хаһаайыстыба үүтү лиитирэтин 36 солкуобайга туттарар буоллаҕына, онтон 8 солкуобайын ынахтаах чааһынай дьон төлүүллэр. Мантан киирбит үп ыанньыксыттарга хамнастара буолар. Төрт доярка баар. Ынахта хайда үүттээхтэр. Күҥҥэ уону биир ынах уону биэрэр. Хамнаспыт отто. Уҥа хэттэлии. Елизавета Троева ыанньыксыттар аҕалбыт үүттэрин учуоттаан тута үүт сойутарга кутан хоннорор. Манна күҥҥэ икки ыамы холбоон тоннаттан тахса үүт ыанар. Онтон сарсыныгар улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар Мүрү аас тэрилтэтин үүтү таһар массыыната ылан барыаҕа. Ольга Шепелева, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.